Bwanyima ya kampeyini za Robert Kyagulanyi okutambura kurungi omuri Mbarara City, Pooriisi tiyamwikiriza okuhika omu disiturikiti ya Mbarara okuza omuri Bwizibwera bwanyima ya pooriisi okukinga oruguuto yahika aha mayiro ikumi orahakye kuhika omu tawuni ya Bwizibwera. You are at liberty to proceed to your next campaign venue as you arrest the people we suspect that they Which people exactly? crime. The ones that have been arrested. May mention them. Embeera eriyo negyenda omu maisho abaserukare pooriisi baakwata Bobi Wine ningira nimureeba ekirikugyenda omu maisho. Pooriisi eyaaba neehwerwaho amahe baakwata abantu barikweshumba omuri 50 omu kavuyo aka kandi Robert Kyagulanyi tiyaikirizibwa kurenga ahari mayiro ikumi okuza kubugana abahagizi b'omu Rwizibwera hamwe na Rubindi. Pooriisi abaserukare ningira nimureeba ekiriyo nikigyenda omu maisho bamutwara bata omu kihome ningira nimubareeba nikyo kiriyo nikigyenda omu maisho eshaaha egi. Abanyamahurire Sam Kasajja gwe ogenda kwejusa ebintu byokola gwe kasajja gwe akedira olugave mugenda kyejusa Mukibi you know. bakozesa mwe bakozesa gwe goli slave goli goli house negro you're a house slave okay Pooriisi yaamuragiira okukoma ahi yaaba yaahika kandi yaamushendekyereza yaamugarura omu tauni ya Mbarara atabugaine bahagizi b'omuri Mbarara disiturikiti. Bali arrestinga buli muntu. Open, open. You are going to also end up like that. Namwe mukibi ogenda ku endinga bwotyo olabe bakola kakoza mutale mwe busajja mmwe obwenkwe. How can you look for look run after our lives? You criminal. Kyagulanyi yaaba aine kampeyini ziibire omuri Mbarara disiturikiti aha kishaayi kya Rubindi hamwe n'omuri Bwizibwera Town Council. Enshonga eyaarugaho Kyagulanyi okuzibirwa kubugana abahagizi be tekamanyirwe. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.